ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯥꯡꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯀꯪꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ. ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯒ ꯑꯂꯨꯒ ꯏꯔꯣꯝꯕꯅꯦ. ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯊꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯒꯦ.
Nhiều không có giảm dần đêm này màu phút hai meyamsi di chaba ngamde puk thale mo sam sa to sao su lom na video se matang sa tro salage mathang video dum thena jme